Jo ko jo. Amujui ave. La-an ke ave ko sabura amujui ke. Amujui ave pulote mo aphi le nangpi ta chokbo. Hi ko sabura, masi auto kedo nangkeram pule chokji ma. Nang auto ne nangdunlo ko, tangka ta ne nangpilo. Amujui ke nangsi nangpi nangpo ko. Lake lalo he. Lake nang ta chini nangpo. Naloso ni auto ke chovek chot ke 2000 ke longlepo ke nangli ta chini nangpo. Lapu kalilo ko ante, nang dak inghong non. Ne ha hem amujui enampo nangpipo. Lake ne hem lo jo, chokji bo dei. To lapu abang ke chok. Dei. Nat pen lo ko ho, daprang daprang ke. Jo ene pu ho jo, bie chiri ponji pu ko. Oh, dei. Longkoi? O Longkoi. Longkoi! Laso so kaita kethurder. Sala pini thuke nangphan nangpaphusaji thalang. Thekka! Ana mang mesi nangpa-disturb un-edetlo na. Ene lo bu, loss detlo. Loss detlo alam kali. Kaike amat nangmek kejang. Ha bang bang arisomar ke. Jo pangthang pangthang Facebook pen okorjang achingki. Wrong number achingki puji. La nangke kaita nangke. Nangmek kejang tongbok ancholo nangke. Nang lason lok le cho-arjudun tha. Laso Facebook ajoine si komane okorjang abang aphan ke. Ha konane asar markat pon rapjui tang ho. Komane arisomar ke. Ho konane asarpimar aphan chonghu pon rapdet tang ho. Lasi bang chethan dangpre tangdetlo bo. Nangne ko nangne neke. Facebook asopi pen thu lok neke chingki ke neke. Chinilo. Neke face to face asopi pensi chingkiji. O ajat a-face tame nang piso ke-en nangji mati ko. Pamo nangle nephan nangpa-disturb un-e pu asonte. Ne mang along ke arloso kelongpo mati ko. Lahe, to to ko non nephong nangmek jang thu den un ti ko. Hei, sona mang ke himan ver vele. Non ke ale vele. Neke ho korjang chingkidun rongpo. Te, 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 te. Ne chokche piklo. Mo pen ne langdundundedet asonte. Asopi chelongji dia apotlo. Ne chokche piklo. Is, ne ning ning jangje ong ne. Era sabura ke konat tong ke katjui ne. Sala mo non phi. Nangchetong lok arni ma. Nerideng tangka nangpi-e sitame nangthaponpe. Ko-an lo ne lake ho? Arnisi kali ma, neli along pen han kepo. Kali ne, neli kali. Kalang bo. Ne, neli kali ne, neli kali. Nangli mame aphansi tin rakong neli kali. Tangka nangtekang-ik noi ho. Ko-an iklo ne lake ho? Phlikep ik. Lahe, ilin lo ma ne la ho? Ilin lo. Oi, ta, ta. O ne, la amujui do-ikji ma ho? An ke amujui ave ti-ik. Lahe, ante pinat pinat dik le nangtekang na chok-ikji ma ne? Oh, chokji. Nangchethon le, nangchethon tu. To, to ne nangchethonpo de, to ne to. Eko, jane phan long adim nangthondun tha ho. Jangthu ave. Nang long nangdun soppo ko. Eko, da nephan long adim nangthondun tha ti ko ho. O nalo ho. O arnisi apreng ta dolang bo ho nangli ke. Choklo, choklo ho mo aphi ho. Choklo kalilo ho, dak tekang non ho. Nalo dayim puke ho. Laso sabura ke bhara piselet pik. Neke lapu ta chininedetlo. Laso sopi aphan konat ne theklonglo nangnak ti jo. Longkoi. Pile. Nang nephan ahok si ning nangdok lo ma? Ahok lo ti nangphan ke neke nangtingne un-elo. Martidom tokta. Eh. Komat korjang pen dia chingki relo laso asopo jo. Is. Nangli men Katu pu kali ma? Kalang. Te nang kosonsi ne men chinilo? Anke ne ti, patuve ne mang along he. Itum banghini si ning kechedok. Therak mek ave. Imang along ning chedok pu aling si bang rengson ni pu he. Chobai lo la. Nephan nangchingkiji akher lo. Chobai be ti. Nang boyfriend aseme jo, jo, jo. Nang boyfriend dai do nang la. Avi ong me ong lo he. Ne ta single lang he. Eh, kalang ma. Te nang mang along koson lo nephan nangtheklong ke? Patuve ne mang along ke he. Itum banghini si. Is. Oi, asopo. Laso ne phule nangpadikdar un de asonte hedi. Itum pen ne son bak cheplang-et lo hoi. O Longkoi. Choilo asopo nang ke dak ke. Choilo nang thek un longle ma. Oh. Oh, aphrang nangli neli hem nangdodun akamang kali ma? Kali, neli men Katu pu. Oh, kachingli lo bon ante. Asopo nang non mat vang thak ko. Itum kachingvai alam dolang dei. So sarbura, imang along ta lason thakthak, ibang kereng along ta lason thakthak. Nang kepasiksak dun hotai ta. Thalang dei Kati. Oh, Facebook do ma nanglong? Ave. Ave ong me ong lo. Ne ta single lang ke. Damlang dei.